Авропа бірлігінің адліе ве іч ішлер бойын джа шурасы бүгін Украйның топрақ бұтын лігім ұстақа лігіні бөзган шахыс ве ві... Тешкилетларга каршы жазаларынын узатырылмасы аккында карарны чыкаражак. Буны дипломатик мен баларга интерфакс билдире. Эвел сыныравларына да ярым йылга артырмага Европа бирлиги мемлекетлеринин дайми темселжилеринин комитети теклиф эткен Сонки сефер март айында узатырылган эделер. О вакыт 150 инсан ве 37 тешкилет киреди. Кайдытыйки шахси санкцияларга Европа лігінде физик ве юридик шахасларының әсапларының қапатырылмасы ве Авропа бірлігі мөлекетлеріне зиерет ясағы күре. Бірінжекере бұл сынарлау қарарлары да 2014 сенесі март айында кірсетілген әді.